Саламатсызбы, бірлескен бұйрық бойынша біздерде рейдтік шара жүріп жатыр. Соған байланысты сіздің жеке куәлігіңізді берсеңіз, тексеріп жіберсек. Атырау облысы әділет департаментінің бастауымен жеке сот орындаушылар өңірлік палатасы және Атырау полиция департаменті мемлекеттік кірістер департаментімен бірге рейдтік шаралар өткізді. Аталған рейдтік шараның мақсаты мемлекеттік пайдасын өндірілмей жатқан алименттер өндірілмей жатқан атқарушылық өндірістер бойынша борышкерлерді іздеу, борышкерлердің жылжитын мүліктерін арнайы автокөлік тұрақтарына қою жұмыстары жүргізіліп жатыр.